Inkulu-baphathiswa yephondo lase-Gauteng Umnumzana David Makhura uthi eliphondo lisaqhuba kakuhle ukunqanda ukunwenwa kwentsholongwane yecorona nangona kusezakuba nzima ngaphambili. Okuzakuthi ngokuba i-2,453 abantu esele benalentsholongwane ngelixa bengamashumi esele beswelekile. Umnumzana Makhura uthi ekurulweni iseyeyona ndawo eninzi kuyo le ntsholongwane kweli phondo. Urhulumente wephondo lase-Gauteng ukhuphele ingxelo ebutsheni bemini namhlanje. Iphondo lase-Gauteng belifudula ililo elitshotshentla ngenani labantu abanentsholongwane yecorona kweli nesixeko saseGauteng besihamba phambili. Kodwa zijikile izinto sithetha nje iphondo lasentshona koloni lilo elinkqenkqeza phambili. Iinkokheli zephondo laseGauteng zithi nangona liqhuba kakuhle eliphondo kwilinge lokunqanda ukunwenwa kwale ntsholongwane kodwa kusezakuba nzima ngaphambili. Evidence is there to point out that the lockdown has worked. But the road ahead is something that we must chart together. Eliphondo liqulela ligangatha ukuxhobisa amaziko ezempilo ukuqinisekisa ukuba abo bosulelekileyo bafumana unyango olusemgangathweni. 8,301 are the number of beds that are currently available in both the public and the private sector. But we know these beds are not enough. Isebe lezemfundo kweliphondo liceba ukubekela bucala usuku olunye nalapho liza kuqinisekisa abazali ukuba likulungele ngenene ukuqhuba nezifundo. It's our view that we need then, before the schools reopen on the 1st of June, with the relevant observation of the regulations, we want to have an open day in our schools so that parents can come and check our readiness. Ukanti otishala abaneminyaka engaphezulu kwe-55 ubudala baza kuzikhethela ukuba bafuna ukusebenza emakhaya okanye baye esikolweni kusini na. Those teachers that are above 60 that they believe they've got comorbidities and they cannot come to work, they can work from home. We will provide them with that support. Kungoku nje eliphondo lithi liza kuhambela phezulu lixola isibhutsu ukuqinisekisa ukuba linqanda ukunwenwa kwale ntsholongwane ekuruleni.